kwena mbalizi nana kuli ndani. Jeni yansa. Jeni yansa. Waononga jilisango. Nditi beksi wakuba. Get you find good ama jamuna 1% or 2%, but ukoti kucha kuli magrega ambiri amena kutua kumene kucha, and you have stayed quiet to protect. You are the people that are, we are the ones that protect the corruption. The prince of thieves in Malawi is Lavmo Chikopa, Senior Counsel Justice of Appeal. The Edward. I'm too heavy to be abducted, you know. By Malawi machu and abductions. How do you abduct someone? Per hotel, at the center of town, and you disappear also on it. We play too much. Yeah, apologies. I delayed starting the live. My computer has malfunctioned. I don't know. These things always happen. You know, when you want to use them at the, at the heart of a conversation that is key and it's a defining moment for Malawi, you know. And down a chair, I would have a new year. A chair, I wonders into a chair. This is a very important time, and our generation is what is going to determine our country. Nyas is also that tests our generation. And when I say our generation, it's all generations that have met, because it's not one generation that is going to get this thing to the end, you know. Enablers of corruption in Malawi are of all ages, the old, the middle age, the youth. So when we say our generation, we mean all generations that are in existence as we speak right now. Musova magai bola ndiro wajirungamu kandi woneka ngati chani nzibe kanthu it doesn't matter, you know. Adi mwana na love holiday. Sorry my guy. I haven't done this for a while, you know, so it's all new to me right now as well. Yeah, there's been a lot of things going on, you know. I've seen a lot of messages on Facebook. I see everything that you say. I see them. Yeah, but the struggle is not just writing on Facebook. The struggle is actually more after the live, before the live. That's where the struggle happens a lot. That's where, you know, battles are being fought. I've been called all sorts of names. Waja Jibanzi, Chan, you know, Jibanzi to like I'm too good for that. Like really. I'm too good for that. And the problem is that the corrupt people are the ones that know this, because they have tried. They have done everything to give me money, to reach out to my family, my relatives. They've done everything. Okay, this is not a joke. You know, it's you people. I mean, I try to speak to that take this as a joke. You know, that take this as fun. That take this as content creating. You know, like every time, hey, Kamangila, where is Kamangila? I'm not a content creator.
I'm a serious person, you know, and so you don't expect me, but Mankala available for you to comment on every issue, unless I want to, you know, I Facebook on the Sambalanches, or you know, and all that. I'm trying to buy time so that people can join in, because I delayed the live. But yeah, I am going to start just in 4 minutes time. Let's just wait, because today is a busy day. The president was speaking a State of the Nation address. And in Tawianchido, you know, I'm also conscious that also people after break they have to go back to work. It's very important to work hard. One of the funny things about Malawi is that antaminali corruption in the minister amalimbikira uzuka mama kutandani, you know, kuti musamara igiri akutamanga tamanga wako ndikava yabi. There's the little things that they are doing. As I said, today I'm going to share who the Prince of Thieves is. The Prince of Thieves in Malawi, who is the real one. Because there was a leader of opposition, Taina Gana Zanena, as a Prince of Thieves. So today I'm going to tell you who the Prince of Thieves is. You should also be aware that while I was preparing for this live, there have been a number of developments, including a press statement from the judiciary. I laughed when I looked at it. I laughed. But what you must know is that we are winning. We are winning. Is this season that my politicians are jumping my elections with to win and fail? So go. The judiciary never responds to anything. The judiciary has been put at many levels. We tried to make them. You should look at this struggle from 2024 at the intensity with the intensity that we're having, and their silence. It was so defining. They never spoke. So what it means is that even within the Supreme Court, something is going on. And when I get up in our Supreme Court, my judge up in our Supreme Court, and in Abuti, we are tired of this. That's all. And this is the time when I Zugeno. Ababa Sintawi so yodi Tiwerenge State Press Statement and Bushara would no. Panoban the more fire. Panoban Duena would go Menaribo, Diego Yan, Uswambi. We need to put these people on their knees. We need to put these people on their toes. We need to put these people to when now we are dengere kuna kujandu watira jusi just sabola chifua jone na zokuti aununga mioyo yantu hambili mbili. The level of damage that few people in the judiciary have done to this country, it will take us years to fix. Now, what we are doing is that when we are failing, so that's where we should understand. But as we are trying to think about the damage that has already been done, there are damages that are being done every day, including financial bank, a finance bank case. So finance bank cases, it's just one of those. There are a lot of them. But these are things that are happening now on top of the damage that these people have already done. Anyway, let us pray. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Lord, we pray for wisdom. May you guide us. May you enlighten us. And may you give us the courage to move forward from words to action. May you inspire the light that is in each one of us. May we enlighten the darkest parts of our country, the deepest parts, the most sinister areas, wherever people are planning to do evil. May we be the light to those areas, and may we bring out your justice, because you are a God of justice.
May you make us all people that are bringing justice, and the people that are hurt by injustice. We pray all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. As I said, this is a very difficult life for me to do, because I've taken some time, a while since I did a live, and that comes with its own things, because when I was in that retreat, when I was in that refractory or reflective period, so many things come up. You understand more things, you understand more behaviors, you're able to see, but also you face things on your own. You know, in my space, there have been a lot of battles that I've been dealing with. So many of them, a lot of wins, but also there have been losses. So the most important thing is that I'm alive. The second important thing is that I'm still standing, fighting against corruption in the judiciary. And the third thing is that there seems to be a new interest by Malawians to deal with corruption effectively, not just talk, again, talking about it is not bad. It begins with having conversations, debating and speaking on it. And that's why you see statements coming from the judiciary, press release from the judiciary. Now, we have given the standard. Whenever issues arise, they are going to be making statements. So that's one of the victories you should see. We are taking home already. My life today will focus on the finance bank judgment. But the finance bank judgment, within that, it will reveal the cartel of corruption, how it works, and how it's working in this judgment. Don't be cheated that this is a mistake, or this is just about the law, or this is about accountability, whether it affects the country or not. But people know there's corruption happening in this case. It started in so let me bring you back. In 2024, the finance bank case came to my desk. It was one of the cases that was brought to me to say something is happening in this case. And this is one of the cases that pushed me to include a certain judge in the complaint that I made to the Judicial Service Commission. I'm not saying a certain judge out of fear to mention their name. I'll mention them, but I just want you to follow before you are clouded with the names, because the conversation, the actions are more important than the names. The names, nevertheless, are essential, because when we talk about corruption and just talk in general, we become enablers of that corruption. The moment we start saying kunzuni and to masinta they were changing grades and say director wagudi, the student wagudi, the supporting staff wagudi, and those people are head up. That's how you do. But if the issue, for instance, yagunzuni ingotela monena gudi ingotela monena yagunzuni kumajira in general, just speak in general, you cover up, because this issue, it means the principal has to be taken to task. The registrars, the academic registrars, what were they doing? What were they doing all these years? So, and those, all the years that exams were affected, they have to be taken to task. And as people have said, all public universities have to be taken to task. Yes, even the private ones, but the interest is much, the standard is higher for public universities, because it's our money. It's Malawians, it's your money. Ndalama zimene zimaendesa masukulu au kajenjedi ni ndalama zanu. Nde zimene zachitika kunzuni
aliyense akuyenera kukhala onena kuti kodi zinthu zamapanga ndi ndani, academic registrar anali ndani, registrar in general amabwana amajisoso anali ndani, oyang'anira system imeneyi ndi ndani. All the people have to be held accountable. So mentioning names is very important. So in 2024, I received a complaint and evidence, and I was taken through the file and the actions that were being taken. Let me give a very brief description of what is the case about. I know kunena kuti amene ndikunena kuyankha nawo ndi Malawi. Koma nthawi zambiri nkhani zimene timakambirana ndi za malamulo, and chiyankho limene amayoza majaji ndi chizungu, nde zimakhala kuti zinthuzo zikukambidwa mu chizungu. Ndichifake mwina pena timapezeka kuti tikukamba kwambiri mu chizungu. Kesi mulandu wa Finance Bank ndoteri mwachidule monena kuti ngakhale amene ali wa standard 1 ka amene sanapite ku school kuti amvetse kuti chinachitika ndi chani. Banki ya finance imene machira Finance Bank of Malawi, I think, of chani koma Finance Bank ikupanga ntchito zake ngati banki, inkatenga chuma cha dziko lino chimene chimapezeka chuma cha dziko lino koma cha ndalama zakunja, chuma cha dziko lino koma cha makupala akunja, you know, forex, foreign exchange, foreign currency rather. They were externalizing foreign currency. Chimene in general, in the common word we use is forex. Amatulusa ndalama za kunja, ma dollars, ma euros, ma pounds, mwa chinyengo, mwa insedi. They were basically doing the country injustice. Amalibera dziko. Amatulusa ndalamazi kuzera amatsegula ma account. Mina tsiku limoza amatha kusegula ma account. Nkhani yomu akaifa nkhani yotu ilipoyera. Amatsegula ma account osiyana. Mina patsiku baja 4,000 accounts. Pena I think anazafika mpaka na 30 chakuto 20,000, 22,000 bank accounts. Ndikutulusa ndalama za kunja kutulusa kutibera Malawi. 2005, 2004, so zimene zimachitika for a period of time. Nthawi imeneyo so kunaiso fuel crisis, kumachitika so kusowa kwa fuel, kusowa kwa mafuta. Nthawi imeneyo so kumachitika kusowa kwa mankhwala, you know, anthu kulephera kugula mankhwala chifukwa nazo banki imene ikutusa ndi mabanki ena mwina ndi anthu ena mwina ndi ama individuals koma tukamba za banki ziko kanika kugula fertilizer oti ithandizire anthu chifukwa kuti banki ikutusa ndalama zakunja. Dziko likukanika kugula mankhwala anthu kumafa mzipatala, likukanika kugula zida ngati dialysis machine amene amagulisidwa mu forex yomweyo akutusa ndalama zija. Kumano anthu aja kamatamanga zimene zijazo amakhala kuti mbomamo ali ndi anthu amene akuwathandiza akuluakulu ena kuti akhala ku finance, ku Ministry of Finance, ku Reserve Bank, because a transactions ali wose amene amachitika every day. Reserve Bank ili central system imene amasatira. You can't do any transaction, especially transaction yaikulu yomwe Reserve Bank sibanga observe. So umbava uli wose umene umachitika umakhala kuti ukuloledwa at a certain step, at a certain stage ndika kukuluka anthu. So anapanga zimene zija until anthu atagwira. Koma mupanga observe unena kuti in 2005 inali kunena kuti boma linali litangolowa kumene la nyuwani la Bingu Amthalika. Professor Bingu wa Mthalika anatalowa under UDF. Koma atazalowa muja anazaya peze kuti asemphana zochita ndi Dr. Bakili Munuzi. Now atasemphana zochita ndi Dr. Bakili Munuzi ali kusamphana majiyankhulo. Atasemphana muzochita ndi Munuzi Amthalika chanamba upanga zawo panga focus their vision. That's when it's inunga diseases zinamba kutuka kuti actually finance, but so finance bank isuku
sikuti soyenera kukhala kapena kuti nkothe koma inali kuti imapanga zimene zija zifuna kuti munali anthu ena ake amene anali within UDF, amene anali within government and officials that were influential and powerful that were allowing that bank to do what they were doing. Now, when the shift of the political party power shifted to what we call now DPP, ndi pamene no zinthu izi zinayamba kutuluka kuti izi tithane nazo, izi tithese, izi titseke. That's when achina Good Ogondo atauzidwa zimene zimachitika ndi ICB direct atapanga ICB anti-corruption bill bungwe limene limafufuza zaziphuphu likatangale Malawi ndizaona kuti kuchitika nyambalo anthu akuti bera chuma chathu chuma cha dziko lino chuma chimene timagwirisa ntchito kugulira zosiyana-siyana mankhwala fuel zizonse zimene zimatithandizira ngati Malawi pamene no anakhala pansi ndikuwayitanisa anthu aja zimene zitu zili mu chigamulo zina zili mu investigation yomwe inachitika koma zina zili mu chigamulo chimene analemba then Katsala then Justice Katsala, now he is a Supreme Court judge, Justice of Appeal Katsala. Pardon me if I'm mistaking the judge, but I think it was Katsala. As I said, my laptop has been messed up and all that, so if I mistake the judicial officer, but this judicial officer did an amazing work because even in his judgment he brings them everything, and that's why a statement Malawi Law Society has been very critical. And thank you, Malawi Law Society. I thought you were dead. I thought basi kusinta kwa leadership kwa sokoneza zinto. So I love the resurrection. Can we move with this resurrection of Malawi Law Society? Let's move with the resurrection of Malawi Law Society. The statement is well cooked. Yes, it's malipera kukhala, careful in whatever reason you have. You try to be careful, but ababa antu agwidwa trouser really mind. So what am I driving at? Malawi Law Society has emphasized the High Court judgment is factual. Inatambasula zinto zonse ndipo maumboni court linali ndi kuthekera kumva maumboni direct kwa anthu. So court limene lili la ku High Court limene limamva nkhani limene linafotokoza nena kuti Reserve Bank of Malawi amene amayendesa zinthu za chuma zomwe komanso amene amapereka mayendesedwe a chuma chakunja kuti ndalama zakunja kuti ndalama zakunja zikuyenera zitende bwanji, amene amapereka malicense kwa mabanki, amene amalongosola kuti ndalama izi mukhoza kuzigwisa ntchito, ndalama izi zikhoza kutuluka nazo. The power that banks do or exercise on forex and in many things imakhala delegatory power. They regulate amene amayendesa zonsezo ndi Reserve Bank Malawi. Mwini mphamvu zoyendesa za ndalama kumalawi kunoko ndi Reserve Bank, banki yaikulu ya ku Malawi, amene amabanki aja amangopasidwako mphamvu kuzera mu chiphaso choti azipangani zimene mukufuna. Ndikuona anthu ndithu akutumiza timastar timajanjani. I appreciate that. Go on doing that because it invites your friends to join. Chifukwa conversation ena aumata kuitenga tikayikamba kena kwati kuipanga twist, so it's better to hear it as it's being said before they twist, before they maybe just cut a certain aspect and then spread it so that they can distort the information that I'm sharing. Ndiye judge anaonesa bwino nkhani imene Reserve Bank ndi Attorney General anthawi imeneyo anasumira bank awa chifukwa kuba chuma cha Malawi. Now mumvese pamene amene anapita ku court tu kwa high court ko anali Reserve Bank of Malawi ndi Attorney General, and chimene anapitira nchonena kuti mu kafukufuku wawo amayenera kuti anthu aja afufuze, ndipo anafufuza ndipo anapanga audit, ndipo pali auditor company imene inafufuza bank aja ndikuona kuti anthu andolapa, ndipo amanena kunena kuti ife tabwera kunoko kuti anthuwa apereke ndalama zimene tinagwirisa ntchito kupangira audit. Time in I think in around 13 million or something like that. So this is how the case is
kuti Reserve Bank of Malawi ndadoni jeno anapita kumene kuja kukanena kuti ifeyo awawa amaba andi muchigamocho a Finance Bank anavomereza kuti amatani kodi amapanga adi za chisawawa amapanga za ganyava amabera Malawi. You see now at that point anthu aja analipira komano iwo aja mina anapanga counterclaim. So counterclaim ndikunena kuti Kamangila wabwera kuzadandaulira court kapena kuzadandaula pa mfumu kuti mfumu abamba wao andiponda, you know, andiponda ine ni mama mwawanga nakhala pampando ndazinzanga iwa kubusa andiponda odandaula uja counterclaim mene maendera odandaulidwa uja ama nina unada Kamangiladi mwina ndaponda komano ineyo ndikunena kuti ntaponda iwo animenya chimbama mpaka kutuka kwa mfuno imene ndi counterclaim ndoti anthu ena akupanga counterclaim kuti nawonso pamene iwo akusumidwa iwo akunena kuti komatu ine ndamenyedwa chimbama mpaka kutuka kwa mfuno kuti even ndakhala kuti ndapondedwa ndithu naponda komano kuti zinazoyenera kuti animenye chimbama mpaka ndamva uwende wa mbuzi kumphuno chifukwa cha mmene apangira zinthu. So Finance Bank inanena unena kuti ifeyo anthu anatilanda chani anatilanda license yathu komanopo tilanda license yo pazimene amanena kuti tinalakwa sana tipase mwayo kutimva. So tisiyanise zimene ndipo timvetsani Amalawi munthu akalakwa in any case ngakhale walakwa ndipo pali umboni olakwa nduwu malamulo amayenesesa kunena kuti umayenera kuti mumve mbali ya munthu. You can't just act without hearing the other side. Ndifaka kuti magwada pano kugudizana kugujuzana kuti Amalawi ngakhale munthu mutampeza atatenga mpeni akumbaya munthu akapita pa court ali ndi ufulu onena kuti munthuyo amvede mbali yake chifukwa mukapanda kumumva kusogolo kumadzachoka chani kuti there was no procedure sinamvetsedwa malamulo ndi mmene amayendera ndiye ife tinatsankha malamulo kuti aziyenda choncho andi malamulo ndi abwino timawaononga ndife anthu ndiye ndi pamene pamene pagona no loophole imene no atambwaya amene wawa agwirisa ntchito. Kodi ndisanapitirire chitsogolo ndikutambasula chimene chikutiphunzitsa ndi chani boma likasintha pamakhala zinthu zina mwina zimene boma lina silimapanga bwino. But how you handle that matters. It will affect the country. We should not ignore this part. We have to engage this part. Kunena kuti adindo muli ndi udindo onesesa kunena kuti mmene mukugwira ntchito yanu mukusatira malamulo. Chifukwa ngakhale muli ndi udindo wanu umayenda ndi malamulo. Udindo wanu suti basi as one council, senior council now, I believe, said this is not the Republic of Banana. You know, Komaso Anas kuti okay nya set zimene mumapanga zima kusatira. Now point imeneyo tadusapo tibwere nokuti nkhani kuti tifike panono ikufika bwanji komano timakamba paja kuti anthu ajana apanga counterclaim. A high court judge mena amapanga chigamulo chawo anafotokoza bwino ndipo muli mfundo bwino zimene anakanira zimene anthu aja amapempha ndipo zimene anthu aja amafuna kuonesa. Zili ngati abale yanga kuti munthu wampeza nyumba mwako ali mudengu akutenga ufa wako akutapa ufa wako iweyo wampezerera mmene muja nde iwe wangofikira chiteche chija munthu uja ukagwera uko kumenyesa kukhoma munthu nde kwabitano pa mfumu mabita pa mfumu paja amfumu aja akuweruza milandu nde akunena kuti ine munthu ndampeza nyumba mwanga kundibera ufa munthu uja akunena kuti ine awanimenya teche ndipo hata nimenya teche ndamenyesa mutu mwaona apa pamene ndatupa munthu uja watupa. Now ndinakamba kunena kuti 2024 kesi inafika pa desk bank. Kuti inafika pa desk bank chifukwa chani? Panali umboni oonesa kunena kuti
case ya Finance Bank versus Reserve Bank of Malawi and Attorney General of Malawi. A Justice of Appeal, Chikopa, has interest in that case. Achikopa kesi mene monga mene mwamvera mamedium yatenga 20 years 21 years. It's been going on komano zimakanika kuti ipite kumapiri finally case yovuta. Why? Panali ma competing interest pali administrative section 42 administrative justice, an aspect of administrative justice imenena like kwika kuti Reserve Bank of Malawi, Minister of Justice atapezeka kuti apeza kuti anthu amaba ndimo amabera a Malawi amakusa forex mola kwika mophwanya malamulo sana ziyendese bwino kuti munthu uja kumutenga ndikukhala naye pabwalo ndikupanga process because ni many simayendera. But on the other aspect it was kuti claim yonena kuti mwapepesa anthu kuti munalanda mola kwika ndiyozelezeka. Kuzelezeka kwake ndi ukamalawo malamulo awo atasama kuna mizeni kuti ye awanda maziwa malamulo alense tonse timaziwa malamulo ali there tonse titakapanga interpret. Malemedeza amene amachitika ku court, they are guided by principles and amaenda under the old law kumene malamulo achokera equity. So kalekale amene ankauza milanda nalinso mafumu and the mfumu amaendera equity imene sinali ngati more sophisticated as it is now. The equity in the principle yonena kuti you can't go before equity with unclean hands. He who comes before equity should have clean hands. So there is no way you can give a certain remedy that is an equitable remedy when you are unclean. So munthu amene amabaufa mudengu sangapeze kuti lero anene kunena koma ananimenya techi ndi andipepesi ndikupezeka kuti kumpepesa kujatu mwene awa munapeza ndithu akuberani ufa ndi mutayo kumasuna chite bwino fa munamenya chiteche chimenechi chifukwa choti mwamenya kumbuyo mwapwetekaso zinthu zina zosakhala bwino ndi mwapase madengu 5 aufa. Mukumvesa Malawi zimene yachita Supreme Court mwachidule nchonena kuti inu mwapeza ubande akubaufa mujani nyumba mwanu mudengu la nyumba mwanu dengu la ufa mwamenya chiteche koti lavomera kuti anali dakuba amene wako maifani mwamenya chiteche ndimo mwamenya malo lakwika mwina mwabwezere madengu 5 aufa. Uwu ndi uchitsiru umene ukuchitika ndi Supreme Court, ndi uchitsiru umene Supreme Court ukufuna kupanga. Now Justice Chikopa SC, no one, Alexious Kamangila, he's the one who has been moving with this case. The evidence is there. He's the one that has been pushing this case. Judgment imene yatusa Supreme Court because it's a judgment, whether it's a 1 minute, whether it says 1 second, whether it's a 330 second, whether it's a 5-hour judgment, whether it's 1 page, whether it's 50 pages, it's a binding judgment. And the judgment damages, if any, should go to the Supreme Court. And now, why they have said that? They are not stupid. He's corrupt. These people. Ukaiona benchi and 7 benchi. So benchi ama majaji ya Supreme Court nthawi zambiri amayenera kukhala ngapo ndithu amayenera kukhala nthawi zambiri panopa malamulo amayenera kuti akhale 11 or 7 kumapita uko koma amayenera kuti akhale nambala yonena kuti asapeze kuti awiri anena amayenera mwina anena awiri izi atatu izi kalikali koma panopa ndi kuti follow izi atatu izi. Ukaiona bench manager anthu atatu bench manager, they know everything that is happening. They have been part of that. Koma key ring leader ndichikopa wajaji wake si manager ndizi zinazonyasa zimene mwina ndingo zipanga mention koma lero kupanga focus za Finance Bank ndikuti this case came before me in 2024 tikupanga zimenezi ndipo
ndina kesi imene is one of the cases that pushed me kunena poyera kunena kuti achikopa ndi akuba. Now amalawi muziziwa kunena kuti some of us, and sometimes when we speak timakhala kuti tikuziwa zinthu zina zimene simukuziwa, and at that point zimakhala kunena kuti kuzitchula zinthu zija sizipanga weight, it will not give weight kutengera ndi mmene zingapangire weight at now when everyone is interested. Well, pamene zatuluka zinthu zina chaphulika, you know chaphulika sangachibiseso chinali ngati chinthu chinatupa ndi anamanga bandage ya la white loyera anthu nkumaona kuti kali bwino komano chinthu chaphulika no mafinya pali pose chikununkha bandage just singagwire ntchito. When you look at one of the notices of hearing, anachita kupanga draft anali achikopa oka ndipo anaitana maparties kuchita kwaitana bwerani. Case manager ya finance bank the lawyers that have been handling that case all along anali Mordecai Msisha, a senior counsel, chinampaka ndi lawyers ena pamene achina wapona kita pamene analowera isu achina chikopa pamene anaitana unena kuti tayo titi kwasule yakwana. That case, as I told you, that case has been stuck for ages. It doesn't mean kunena kuti maloya samapanga manotice kuti case chayende kuti athani ndato nejeno kuti amapanga koma Supreme Court chomwe imango yanga na manotice kumango yanga koma pamene achikopa case chana itenga anaita na maloya wao amene amapanga nawo madiru wapona kita ndikujoin case atakubwera ina wapona mtandi pamene inayamba kutama fa case ka Supreme Court amakhanywa process apo case jana yamba nokutama ngati labo kuti apa zikwinde bakuzoona izi zimene kuuzanizi ndi reality zili kwa inu kuona kuti mupanga bwanji zili kwa inu kupanga investigation kuona kuti kodi ku Supreme Court case amaithamangisa ndi ndani file ili uzo office ndipo panopa by now because the issue is out, the Supreme Court has indicated we need to know kuti amina kulemba but anyway it might not be relevant to know, but I can tell you that amina kulemba the actual judgment, kabina the full judgment, the perfected judgment, the written judgment ndachikopa senior counsel ngati sala chikopa akhala akapanda kapena amadisi. I'm challenging you. Ngatata sintha panopa izozo mukazaona judgment imene izabwere azayilembe judgment imene azakhala chikopa ngati sakhala chikopa azakhala madise kapena akapanda. All these people, it's a cartel. It's a cartel that we have allowed. And this conversation I'm bringing, these names that I'm mentioning, they are not just for you to laugh and say, hey, wachula, hey, lawyer, so amunena sawopa. These are names that I'm mentioning that you as Malawians who have, the judiciary is there for you. You should demand. No, because up to when are we going to see, to watch this? And God provides opportunities for people that are killing, people that are destroying his children. So I always give an example my Israelites. Pamela na Egypt. Moses wabwera afuna achosemu ku Egypt kuja. Panachitika zambiri mbiri Farao amakana kuti ndi Maisraeli achoke. Achitika zambiri kubwesa miliri kutantana. Komano Mulungu amalanga anthu aja koma salangiratu. Samaliza ayi. Amalanga anthu aja koma samaliza. Until pamene Pharaoh analola anthu aja kuti aende mpaka nakafike kujani pamadzi paja ndikukantha madzi aja ndikuseguka pamene Mulungu no. So kwalibisa mtima anthu onse aja kwaumisa mtima maigupto inali njira ya Mulungu kuti aonese ukulu wake. Ulendo onse ujatu mene akupita amasatira
Israel anakumana ndizokhoma magaleta awo kupindika kumayenda pang'ono mdima ukhoka pamene Israel kuyenda mowala kuzizira pamene Israel mulungu amayikira kuwazuwa matentedwa mulungu amapasa mbirimbiri koma samamaliza nthawi yonena kunena kuti anthu amene akhala kubera Malawi amene akhala kukhodesa chilungamo amire it's now pano patafikano pamene Moses ilo mulungu wamenya pa yatseguka ife Egypt Malawi amene sitimapanga corruption tayenda ndipo tafika kumapeto pano Moses na kutembenukano kuti chani Igupto achada amire ni magaida awo ndipo pali nyimbo imene imayimbidwa kuti Egypt amene mukuwaona sumzapenyaso ineyo I believe the time of reckoning has come where Antua dinthawi yoti amire. And these people have been struggling, suffering. You guys, most of you people do not understand or do not appreciate, but these people have been struggling since the time that this fight has been begun. But they have been fighting as well. You know, they have caused hell to me, to the people that stood up publicly against them, and to other people that they suspected what they gave us information. They gave me information. Aliyense amene amankuganizira kunena kuti uyu anatusa information iyi kampasa Kamangila. Wafinyidwa nditu. Ineyo nditu apanga zotheka, apanga masamu awo, apanga za ofiyo, amakhulupirira anthu amene aja amakhulupirira ufiti. And kumene amapita wasinga, kumene amapita kufanana. Those people that do corruption, Ajikoba, Amadise, Akabanda, Zinduzao, it's a family. Those people are close, they're tight. And people that know, they know what I'm talking about. They're always together. Mabanja wa mazwana, kaya mabanja wa onisa kugulu, kaya mabanja wa pambali. They connect, they speak. I'm speaking of this because I know these people, I know how they move money. Chigamulo ichichi manager bweramu ndalama zinayi zitasuntha kale makashi mabiziko amazandalama zinayi zitasuntha kale chigamulo ichichi ajapo kale part payment atenga kale chifukwa iwo mbali yawo akudikira ano kuti azisiya manja mwanda mwalisa and amapanga zinzonena kuti they are not stupid, they are corrupt but they are not stupid. These people are there to finish you and to finish it. And they don't care. They don't give a damn about you. And you guys, busy. That's what you have been doing all these years. That's what you have been doing all this. I challenge you. I challenge anyone in Malawi. You cannot fix Malawi without having a judiciary that has integrity, that is focusing on the law, that is doing things. And panopa zintuzi ndizovuta kwambiri chifanyana zokuti anthu amene ndikunena kesi iliyonse imene mapita ku Supreme Court achikopa ndamene avanga decide who it goes to. So muyangane magesi andalama amene mwina Industrial Relations Court yapanga magesi osa kupita before chikopa kumene kuli ndalama vindalama kumepita kwa chikopa ngati sipita kwa chikopa ipita kwa madisi ngati sipita kwa madisi ipita kwa kapanda. And that's why I get angry not only against kapena with Ajikopa, Amadis, Akabanda. I'm also angry with the other judges that I believe they are not corrupt. I know Aina Galimbera, Senior Counsel, Justice of Appeal. I know Aina Katsala, they have been professional. Ngati ali corrupted in a decent kuziwa. I get angry with the female judges, Supreme Court judges that are watching this because if you inaction is an action when you don't do anything, because these people cannot not know. They cannot not know. But they are caught up in a way where it's difficult for them because I'm a own amazing and how dangerous these people are. Kuma, they are not more dangerous than God, and they are not more dangerous. So Piakosa Malawi don't say, and if we rise up now. Why is it in 21 years this case
amango enyeterera amango enyutulira aitusa pano ifajana. One of the things why KCE aitusa panopa ifene register kuti akhonzana kubanga mauja. So it's true kunena kuti Supreme Court sina nene kuti apereke 5 trillion, sina nene kuti apereke 650 billion, sina nene kuti apereke komano their decision allowing kuti there should be damages if any kunani kusitusa muda saoneke kuti akupanga corruption koma if tukwaziwa we know the language you know they want to leave the burden on Innocent Nebi, the register, his owner. And the Innocent Nebi, the history of Innocent Nebi, I don't have to say, the professional knows. As we speak right now, or his owner Innocent Nebi should have been a judge already, but there are issues. He was caught up in things that were unprofessional that prevented him from being a judge by now. So he's also not only is equal, but also he might not have power. You know, he might not have power, but the noise he made to kupanga ifea Malawi. Everything, if ndama zitu zinapita, koma kuzuka kwa Malawi kuti azikuenda wanje. Again, this has happened with this fire because of the change of government. But why were the judicial officers involved not taking this case forward until how many Kwabwera new government? It's also because they feel the current Attorney General, Frank Mbeta, Frank Falukumbeta, you know, it pains me when I speak about Frank because, yeah, people that know me, they know why. But you can't fix Malawi and say that Attorney General is Frank Mbeta. No way. You can't say I'll fight corruption. And I've listened to this Sona, and my reaction to Sona is only in regards to the to the judiciary and corruption, and is that I think the statement by President is very powerful when he said the executive, the parliament, the legislature and judiciary those chimene muzibanga muzone sesa kuti chikale kapena mukakha osapanga zinthu nga dziko lanu amakamba za judiciary ngakhale sana ifani munthu wankulu is speaking in general, just not kuti mwana kapena branch yawo yaipange because he also conscious about being accused, because he knows that if he just speaks more sakalabwi kapena kuti more sakalakiafu banga accused kunena kuti akulimba judicial independence. Judicial independence. The president. No. He's the head of state. But anyway, I appreciate why APM has said executive, legislature, and judiciary. But anyone 1-0, audience many who has an ounce of intelligence knows that APM is talking about the judiciary. Now, I was talking about Frank Mbeta. Ajina chikopa, ndigesi yao, ndajina wabona gita, ndigesi yao ya ntumbai, ya finance plan. Aipanga panoba jifua yokuti, akuziwa kunena watu Frank Mbeta, ndama zituka. As long as Frank Mbeta, ndatone jeno watu wa Malawi. This live is about corruption is really naked. Kutandauza kulija nthawi zambiri katangai saenda mblanda isakhala muno bamuse kuti amapangidwa mo zambaitsa mo vindikiridwa amakhala musuti ndithu malipyata amakhala odayikidwa musuti nkumati zabwino bwino kuma zili zola ndithu zili zakatangani koma panopa kesi is one of those situations where the corruption is naked. It's just there, it's naked. You don't even have to struggle,
Chikopa and Frank Beta, Chikopa Senior Counsel, the Justice of Appeal, and the Frank Falugumbeta. They come a long way. They have worked on corruption. They have done corrupt things together for a very long time. Just the same way, these people, Aina Ken Manda, Aina Wapona Kita, Aina Edgar Kajere, they have been doing corruption for a long time. Let me give you an example. Malawians, the person is sons of many don't know about Akala, Abanga, Milandu, Yoni, Rodi Milandu, Ababa to Sisna end. Kesia Salima Yome Ina Leonina Woody Agato. Amalawi, Maiwala, you forget Mongo Kalabas. It's excited, you can't have Gujiba. Hey. Then you move on. Panali kesi ya Salima imene panali zimzambi mbizi mene zinapangidwa kuti kesi ja panali environmental assessment kuti akato aja zikatenga madzi kusalima panali opposition ya mbimbi IU kuti kulilongwe kali kuti chani kuli misinje why don't you take madzi misinje mukwasiya misinje ayende akafika kusalima ndi muzika atenga kusalima. Is it working? Panali zambi mbi. And Malawi Law Society was one of the lawyers that was standing against cattle, contract their cattle. And Malawi Law Society anka imini anai Bright Tail, Council Bright Tail. And there's a report imene kodi kesi ya cattle kusumi kota anka itamangisa nani anai jukupa. You know? And there's a report where Mr. Brightail, in his volunteer work, because he was doing pro bono work, I'm a leader, Malawi Law Society Maureri. Anapeleka report kunena kuti ambeta anauza kunena kuti name your price mufuna zingati. Sindikamba zambiri pankani many. I might be barred by law from saying more on this issue. Kani many others. Kani plastic. The banning of plastics in Malawi. Ayanga nina zachilengero cha Malawi anapanga bani ma plastic kuyuza ma plastic a specific type amene amwenye amapanga kali mina 10 years kesi ija imango zungulia ibita kwa high court hapa nganjani amaendesa na Frank Mbete. Who sat on that case? It was Chikopa for years until. And that case has been, I've got that case. I even handled that case when I was a lecturer at the University of Malawi, because we had interest to use the clinic, environmental justice clinic, under the University of Malawi and the law school. Kudita atenge my students abange study tenge case yoti join, and there's a lawyer. Anyway, the point is, the Nima file was in denial. Kuma Nkani Gudi Merina India, Nabizoda Chief Justice Anzigamanda, Anango Segua file winner, Kani Jandu Tesa, Kuma file winner Ajugoba, Amai Kalina. Who was handling that case? You find the good and I find better. I can give you so many examples, but there are many people that know even more than me. But tikabwera nkhani ya election case. Nkhani ya election case. Kabera nkhani ya zisankho. Because case ndi nkhani yo mjija wa mwake case ndi nkhani. Mlandu wa zisankho. The then SCB director Ramek Matemba anabangisa interview. Anabangisa not interview, anabangisa press briefing ku SCB ku house nyumba ya weja. Ngora majeda usumjeda kuyiwa. Press briefing me in napidako. If you go his check in the records, even there should be videos. I was there, and one lawyer I was there with was Ayuba James. I was with Ayuba James that day, and I asked questions to Remek Matemba. That day, Remek ana nina unena kuti cancel Remek Matemba. Ana nina unena kuti pali lawyer
pali ajaji amene anakatenga ndalama kwa munthu wina akuya business, ndipo ndalamazo amati akapereke kuti apange influence ma constitutional court judges. Loyo wake anali mbeta kaya kamene ngati sanali mutuuze koma ndi enough ichi zinthu zokwanira zonena kuti loyo wake anali mbeta, ndipo jaji wake anali chikopa amene anatenga ndalama, ndipo ndalamazo anatenga sanapitisenso kwa majajiwo, the 5 judges in the constitutional court. And we still have this person sitting on matters. Everyone that pays attention knows this issue. And you have lawyers that you go to court with, how come I fight justice? Which justice? They are sitting, they are going before our deputy chief justice who received in the armor kwa a business person. They will see as the business person because muntu wa business yo anamangidwa nditu anakakhala kuchichiri for a while. Komano nkhani ija sindakapitirira munthu jasana kamanga chifukwa kuti munthu jamanena unena kuti ine sindikamangidwe ndekha, komanso munthu yo ndi billionaire in dollars, you know, and munthu yo chakwera pardon this person ali ku Supreme Court akupanga appeal imene ikubwera chifukwa chikuti amafuna munthu yo ampase belo yomwe yakhala zaka zambiri. So Malawi, corruption is connected. The corruption si kalasoelete kutuluka pardon imene analandira atomumpinga njira si pardon wamba, ndi pardon yomwe ili connected. So anthu osewa asamatipusise kuti akufuna kuthana ndi corruption unless we see the actions. We need to see. So I have appreciated the State of the Nation address, the SONA, by His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika on his strong stand kuti sabisa muntu saika nkhwapa muntu komanso kuti inu a executive, inu a parliament, inu a judiciary zimene mukupanga muonesese kunena muzipanga zinthu zoti zisaike dziko lanu pachani pamoto. Komano I want to challenge Professor Arthur Peter Mutharika kuti you cannot change Malawi with Frank Mbeda as the Attorney General. Never. What PPM does, that's none of my business. He's the appointing authority. You can't have that on Frank Mbeda as the head of the bar. Which bar? What are you talking about? What kind of massage are you doing? Like, what kind of massage are you doing? Because those that you go pandabanga connection. Alinzage muntu you know, kwemale kuli mlandu wachikhalire maumboni alipo zomwe anakatenga anthu a chigamulo chonena kuti wakuti kuti musamange chanchani pompano panali nkhani zimene anthu mmakamba. Komano what you must know is Frank Mbeda is one of the people that anayamba, one of the few people that went to court kukatenga injunction a remedy kuti ICB asamfufuze. That's in a record. Again, the ICB director Remik Mademba there's an interview where he amafuna muntu kulira kuti mutilesa bwanja akhoti mutilesa bwanja kuti timfufuze muntu. We want to investigate muntu. And nkhani yake ndi ya simple. Mwenye samapereka ndalama kujani kwemalaye kuja unapeza kuti chani nkhani itapita ku court and guess also in ISO before days and there's an high many chief justice kodi amwene judiciary yedu ndi nayo history ya corruption. I have it all, you know, ndi zose zili hapa, you know. Kamene and there's ali chief resident magistrate Ambeta anagwidwa kuti peleka chipupu kwa official wa MRI. How can you, and nkhani mpaka na pano he's not accountable, and at least if he's even cleared, you could have just as a country at least mean apa clear
case mungoonamizira ngati mumuzenga mlandu kena kumpange clear. But how does that person become the head of the bar? For God's sake, like which world are we living in? Think about it, you wonder, I'm Malawi, and you're there, and very excited. Zintu zasinta. That's why you can have a politician go on a podium, kunena kuti olondama zwana bainde ndipo sana kugaideni. Kuma zimezo msamanene pa Facebook. Zimezo zikambiana nkatika. Where do you think the courage to say that comes from? That's not just because muntu wazelezeka kabina jani. They know kunena kuti asiyana because aliyese ndizanzake muti banga mulindi jani izi zanu izi nza. If you have Frank Farouk Mbeda as the Attorney General, you can't say you are going to fight corruption. You can't because corruption they are implicated. He is implicated. So I have nothing. I have no personal grudge with Frank. I have issues with the country. In Dziko Malawi has to be saved, and you can't say sindi bagira muntu. Pamene ukutenga kuti bange fight corruption, they are corrupt. It's not different from the former SCB director Wajoga Gauch. I mean, another acting for a while. He was another over ama jesera. Corruption in jail my jesera. My pastors are good as hands. My Bayama Jackson could in a nepe corruption is. I know all the meetings that SCB did. I don't even have to mention his name. The acting SCB director, I mean, Wajoga Baba. I'm a bit of a mwewa. There is evidence, the tools. So these people have been followed. They don't know that. They have been followed. We have pictures of these people that wapona gita, kumakambirana zintu, chanchani. The corruption in Malawi, in Africa, I'm a fear mu give up. But we are not giving up, because once you give up, then you become part of the problem. The fight has to go on. Corruption honesty with all your energy. Even in Kanye, as I it is even anan. But we have to stand on principle and fight corruption to the end. Corruption ndio vuda many maendela. I thought it's not easy, but corruption is not impossible to deal with. They just have to be one as a nation. No, don't safe it, and it don't safe it. Sikuti ndijiguru jambi and hoje pajabe ngukala serious. The chance that we have right now is that we have a president that is not seeking second term. 1. 2, we have a president, at least if he's going to be making mistakes, it's not those mistakes will not be because he doesn't know, because he's knowledgeable. APM is knowledgeable. I've been saying this even when Jaguar was president. He couldn't make a decision. Those are things that I've been saying for a while. And Hamina na close in the Madi Sala is Madi Sala, Madi Nyoza, Madi Nena, wouldn't give DBB, Janjan. Panoba, I'm saying the same things. Kunena. So consistency. I'm consistent. I am consistent. I'm not an angel, but I'm consistent. And of course, I'm not corrupt. My drive was on APM. Kunena kudi APM panoba alibe excuse yonena kudi singudisa maziwa zintu kamena ntamango mpangira zintu chifukwa he is knowledgeable and he knows how people mess up because he has seen that and he has been reflecting kumango jadu mbali mwanyanja mina sana pita wakawi suta nango pita kumene kuja madzi have got capacity to freshen you up. The air that comes from the sea, from the water, from the lake, especially fresh water even of Lake Malawi, has capacity
to make you intelligent, or to make you see things better, to open, to widen your horizon. Chambo chamuleki Malawi chimakupasa majo amene amakuthandiza kuti uone zinthu bwino. I was just trying to give you a break, zinthu zinazo, but where am I driving at? Chikopa, SC, JA, Beta, Frank, Faluku, the Attorney General. The other side in the Reserve Bank of Malawi. Now, pay attention. Who is the Reserve Bank governor as we speak? Is Partridge. Partridge has been in court recently on issues ya kuchosera wake nchito. Blah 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 blah. 14 billion inaperekedwa. Khani je nasumirirwa inapita kuja ku high court. High court kuja ili kuja ndi bano ili ku Supreme Court. Find out amina kubanga kesi imene ili manja mwandani file ya ajina Partridge ndazi zake yofuna 14 billion. It's in the hands of Chikopa. So what was going to happen if we did not open our eyes like this? Pali triangle imeneyo pa Chikopa ababa the prince of corruption, the prince of thieves in Malawi is Chikopa. Ravmo Chikopa, senior counsel, justice of appeal. Apa ukuzabera kainebula katone general pa ukuzabera Reserve Bank governor ngati mwavumeleza komano iyeso aindike siyake ya 14 billion imene ili pano manja mwanda mwa prince of thieves Chikopa. What we do in Malawi is crazy. It's crazy. How can one person have so much power like that? Muyangane makesi amene akuchoka ku Industrial Relations Court anda mapkamwa kuda kumakatira file ya ndani pa court ya ndani ikafika ku Supreme Court mupeza kuti Chikopa. Akwaku. What else do you need? Because people will say, hey, antu mapanga shout, hey, corruption ile ngombana kuma mboni sumbele. Umboni wake umene mafuna umboni wake kuti zachita kutusa matumbo athu kukupasani. Do you want us kuti tusentima watu ndikukupasani kuti umboni? Mukufuna kuti umboni, mukamati mukufuna tukupase mchani. Mukufuna tichose maso athu tukuse tukupase kuti umboni. As we speak right now, tina umboni unaberekedwa wambiri wake manga sanganani Judicial Service Commission. Ndipo unena kuti nkhani aweruza in 4 weeks. Amalawi makhamu banga jani. Anyamata hold current, you should pay this. This is our words to you. You play a lot. You know, you present yourself as tough and as you engage, but you're on the surface. You're not. Can you wake up and deal with it? Because you have mentioned me many times and I never addressed you. I never spoke. And it's important to bring this conversation. But muma kamba zintu kungo zigamba pamwamba, and that helps corruption. Because muma kanganika mukupeleka accountability, kuma suma kalumbanga accountability, because information ilipo. Last time makamba zaka Kamangila, mwachukua Kamangila kawili kosi. And you were saying, moto wama basis, now gamba you muma peleka my innuendos that are helpful to the corruption, to sustain corruption. Because if you were a proper journalist, you should have been finding out this is what happened. Kamangila brought these names. It's judiciary under Judicial Service Commission said they were going to investigate. They said they're going to do it in 2 weeks, or yeah, it was first I think 2 weeks. They now announced it and then 4 weeks. How long has it been? Whose job is it supposed to be investigating? What whose job is it to investigate, to do the investigations, proper investigation? You want me to be doing investigations? When you say Kamangila, what do you want Kamangila to do, leader? What do you want? Because I did everything. And I continue to do everything. I continue to give myself
to the fight against corruption. Totally and fully. But you journalists, not only hot current, but I mention hot current because you keep mentioning me in a light way. Lightly. You know? You should find out Woody Ken Manda. Agutani Banova. What is it doing? Ken Manda, I'm a mamu akuti. I'm a mamu andinani. That's what you should be finding out. You know, Ken Manda is still drinking in Gita. And you say, Kamangila, what is he? You should be finding out, is Ken Manda justice of the High Court receiving salary? You should find out Woody champion in Kanye manager since Palivi Pamenali Ken Manda. Atabwera Justice Kajari Kukano president wa commercial court. Has things changed? What happened? I can bet you do research. These banks have benefited from my work huge. Magesi hao amene antua even Supreme Court anangweka my injunction, especially Ken Manda anangweka ka injunction relief kani chakuwezizisa anaenda anayamba kutamanga anasunta. You can do an investigation in this. There's proven evidence, research, University of Malawi, law school, social science. What research are you doing? Can you do an investigation to see from 2024 to 2026 how the court has operated? Commercial court. I'll just give you an example. Commercial court. Do an investigation. Focus on Zoma Mabanga again, Manda. My case Mina Maindira, how it was stuck. My case especially Amina Panga involved Zanda. Kesi ya Salima, you may na book as says many anabeza and this to me. And you know that I'm in court right now. Even now, as I speak. And you sit down and say, Kamangila, I'm done. Bible mulima wa manena unena kuti. Mulinditsoka iwe kola zimu. Mulinditsoka iwe bedside. Chifukwa zimene waziwa iweyo anakaziwa wakuti amachula sonzi ndawina bwezata sinta amalawi mawa amene muwawerengi ndipo muzikemo mawa Bible mulinditsoka ine. If you continue to lick the feet of the people that are killing you anta uchekani pakhosi mwatusalilime lano kumanya mbita malo osakhala bwino kumanya mbita kuphazi kumanya mbita kumapembeza. But these are the people that are cutting you by the neck. There are many cases that I can give you examples if regard to corruption in the judiciary, but it's not important. One case is enough to get someone out of the judiciary for corruption, for bribery, and in the least possible way for incompetence. So these people say amenenda achua ata wabisa wateteza osa wajosa mjudiciary on the basis of kuti alandira zipupu. But when you look at these examples and everything, incompetence in fact corruption ilipambala mbanda. Komano, my point is my grounds amene unga mjosele judge au judge ndawili corruption, incompetence, komanso mwina kuti wakatika kugwira ntchito kuti mwina wadwala or something. Anthu sewa ajikopa. If you just going to do an audit, just audit him. Iyeyo anake azibale yake, my cousins ake, audit all them because it's into amazika maina mwantu ena, because they know good is they can't justify. You find good he can't expend the wealth and the lifestyle that these people live. Kumalawi ndiko kuitsa chifukwa zimadere chonchi kenako mazulu ano tizisiru tikhaso tindaji na wapona kita mamu mfana uja chanchani makuti mfana uja ndo wausiwa amene uja is frustrated akupanga
apita pene popo kubala ya lawyer. That bar, if you investigate that bar, mupeza shares a judge. And they laugh. I'm corruptionist in Malawi. I'm winning this all vote. Stupid people. But you have a chance to arise. Mundu pusa ata kuchenjia. There was a guy, ankabila bwana wake, ankantuma. Ndipo bwana wake anaziwa zintu information yose anaibeza. Ndipo ataibeza information nje anamuza dala ndugu sanchito ababa wasalamini na 1 wiki ndugu chosa. Unaona yalako. You know what he did? He rose up. He started kubanga maubali. Hiyo ya bwana anga wabanga oye 7 liters. Ingoni basa 2 liters, 5 liters is okay. Iwe you abana anga 15 liters. Tipase 10, 5 it's okay. Ngakali mwakazi seal. Kaya ku judiciary go, kaya ku Minister of Justice under the Office of the Attorney General, kaya ku Office of the Accountants, kaya ku institutions also sana mina wabanga enable corruption. You still have time to act like this clever servant, this shrewd servant who zitamutina anabanga rise anamba nubanga maubali anamucho samuja anakapeza kufigira ifetu tukufuna aliyense ayambe kukhala bwino situkuti tukunena kuti amene yako up angokhala kwapo msabwere kuno. Change, help us end corruption, come out. My clerk, you are part of the corruption. Kodi do kukoti kuja clerk wa judge kabina wa magistrate amene amapanga corruption amachita kuziwika. He lives a life that he can't afford. Yosagwizana ndi salary yake amatha kumayendera galimoto yodi amene gamu naitenga kuti clerk amene wa judge amene akupanga corruption because corruption ija clerk ujama kali momo mudiro muja. Of course when you investigate you find kuti amaja mwina 1% or 2%, but kukoti kuja kuti clerk ambimbira amene akutuwa kumene kuja and you have stayed quiet to protect. You are the people that we are the ones that protect the corruption. The prince of thieves in Malawi is Lavmo Chikopa, Senior Counsel, Justice of Appeal. But he's enabled by politicians, he's enabled by business people, mabanki, by individuals. Commando is not more powerful than us and the will of the people. Kumapeto wake mafuna nene kunena kuti ambuye ndo wabwino nthawi zonse ndipo nthawi yathu yonena kuti tizipulumutse tokha yakwana. No one else will come from anywhere. No one else will come from nowhere. Tokha tikuyenera tizipulumutse Malawi ndikuthana ndi uchifamba umene ukuchitika ku Malawi umene ukuchitika ku judiciary. All these politicians amene abandalama, you can't hold them accountable if you have the Deputy Chief Justice onena kuti ndiwakuba onena kuti ndichimbala nkondo ndichigawenga. You can't hold them accountable because they just pay and they've been paying all these people my billions of say amenaba. And what happens? The other people that have just joined government, they will do the same because they see that so we should set a precedent. The current president has got a chance. We gave Jaguar this chance to change that country, to end the corruption. He didn't take it. We'll see if APM is going to take it. The Attorney General that we have, the MRA, muntu amene akusogolera MRA kapena bwana president, go back to the drawing board and act on corruption. We have heard words of fighting against corruption for 5 years. It's enough, for not 5 years only because that's Chague's period, but for years and years. But I say 5 years because that's the most recent regime.
Koda amene was caught up in money laundering ya mzungu wa South Africa ndi ndani panopa mu government ya APM ndi ndani. I'll give you for food for thought, and then we'll come back next week Friday. We'll do the live on next week Friday. I hope this gives you energy from which we are going to act. Aliesa amene amamvera live andi kutekera kupangapo kanthu. You are not done ahead. Sina nhopanda nzeru kuti ndikuuze ndipangani chakuti. There will come a time when I need to, but I don't need to tell you kuti pangani chakuti. May God be with you. May God be with us. May we be protected, and may we thrive. May our children be proud of our actions. May our families be proud of our actions. May we be proud, especially ourselves. We pray all this to Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Thank you very much for your attendance. I hope next time we do a live, we're going to be together and we're going to work on ensuring we take action points and we follow up. And as I said, ajina onjezani kenani osama ngwa panga like kapena kumangolimba comment. Limba comment, but take what they are saying seriously and act. We can't continue like that. And to say amene the anthu oswa zochita and si anthu kuti akuta kudana ndi wina wake fana kaura kudana ndi wina wake zaka zonsezi basi akhala kupanga kuyankhula pankhani ya corruption akudana ndi ndani iwo amankanda adani basi, you know. So tiganizire anthu akumuzi tiziganizire so ife antown so timavutika kwambiri. Let's rise up. Yeah, God bless you. Bye.